Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама: «أفضل العبادة الدعاء». Уггар деза Ӏибадат хӀун ду боху? «الدعاء», ахь доӀа дар ду-кх. ДоӀа вай ма-аллара, хьалха хьахдира вай, и деза хилара хӀун дара, «الدعاء هو العبادة» аьлла Делан Элчано, доӀа, ахь доӀа дар, Деле кхайкхар. И ду хьуна и Ӏибадат аьлла-кх, дукха чӀогӀа цуьнан меттиг йолуша, и шадолу Ӏибадат долуш санна куц хӀоттийна-кх, «الدعاء هو العبادة». Уггар чӀогӀа цунна, тӀом эр ду-кх цунах, оцу Ӏибадатехь йолуш санна, маьӀнехь билгалдина-кх и Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама. Вайна шина декъе декъалуш ду элира-кх доӀа дар. دعاء العبادة، دعاء المسألة. ДоӀа ду хьуна ал-Ӏибада, дуӀаул Ӏибада муха хуьлу? Иза муха ду, ахь Ӏибадат царна хьан гучудолуш, масала, ламаз, марха кхабарехь, кхидӀа йолу дика Ӏамалш, сагӀа даларехь. Эцу Ӏамалшкахь хьо матто доьхуш вацахь, матта царна билгалдеш цхьа хьашт хьо доьхуш вацахь, делахь сатуьйсуш ву-кх Аллахье къинхетаме, Аллахь хьайна гечдар, хьайна ахь еш йолу Ӏамал, Ӏибадат хьайна ял ялар, хьайна Аллахьо ажр ялар сатуьйсуш, дукха матто хьан билгал и ца дахь. Амма дуӀаул масъала, дуӀаул масъала ахь куьйгаш хьаладахийтина доьхуш долу хӀума ду-кх, хӀара къинхетам бар доьхар, ялсамани чу вахийтар дехар, каш Ӏазапах, къематдийнахь халонаш, баланаш хьалхавитар. Иштта кхидӀа мел долуш долу хьайн дуьненан хьаьжцӀа дехар, цунах дуӀаул масъала. Мотт царна ахьа билгалдеш дехар. И шиъ дакъа Аллахьина дӀадерзадан дезаш ду иза, цундела боху: «أفضل العبادة الدعاء», уггар гӀолехь долу Ӏибадат, уггар деза Ӏибадат хӀун ду? «الدعاء». Иза доӀа ду боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам.